Ноджы сӕрмӕттӕ, мах лӕвӕрдгод, Ирыстон, мӕ хъару, мӕ абон, мӕ сом, Мӕнӕн та ӕцӕг ирон гуырд у мӕ ном! Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бонмӕ Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт «Сыгъдӕг иронау зарын ӕз дӕуыл, Ирыстон». Бацӕттӕ йӕ кодтой дыккӕгӕм Б къласы ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ ахуыргӕнӕг Цгъойты Аринаимӕ. Ахуыргӕнӕг банысан кодта дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь нӕ республикӕйы историйы ахсджиагдӕр нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы бонтӕй иу кӕй у. Ацы бон у Ирыстоны адӕмы ӕнгомдзинады символ Гуырдзыстоны агрессийы ныхмӕ. Уый у нӕ истори, уый у нӕ ивгъуыд ӕмӕ махӕй хъуамӕ рох макуы уа, куыддӕр сын ӕй хъуамӕ ӕмбарын кӕнӕм. 1989 аз дыууын ӕртыккӕгӕм ноябрь. Нӕ хуссайраг сыхӕгты фӕндыд ауадзын сабырадон митинг нӕ горӕты театралон фӕзуаты. Абонӕй дырысӕй ничидӕр зоны, зӕгъгӕ, уыдон ӕрбайвӕрстысты горӕтмӕ, уӕд нын дарддӕр нӕ царды хъысмӕт куыд уыдаид? Бӕрӕгбонон мадзалы цытджын уазджытӕ уыдысты Тедеты Сослан ӕмӕ Кобесты Маирбег. Сӕ дыууӕ дӕр сты 34 азы размӕ цауты хайад исджытӕ. Уӕд Присы къуылдымы, горӕтмӕ ӕрцӕуӕны Гуырдзыстоны националисттӕн Хуссар Ирыстоны хъӕбатыр фӕсивӕд слӕуыд сӕ ныхмӕ. Тедеты Сослан банысан кодта, нӕ хуссайраг сыхӕгты сӕйраг нысан кӕй у иннӕ адӕмты культурон ӕмӕ историон бынтӕ байсын. Мӕ Библийӕн йӕ фыццаг страницӕ куы бакодтаис, уӕд уыди карта древнего мира. Урарту хуындис государство. Мӕ дивалия уыди скифмӕ сӕрмӕтты адӕм, бинӕтон сомихӕгтӕ. Мӕ зын гуырдзиӕгтӕ та кӕм уыдысты? Мӕ мӕм кӕсынч мӕ дис кӕнч. Мӕ зын гуырдзиӕгтӕ сӕвгӕ адӕм сты. Ардӕм, Кавказы, Фӕскавказы районтӕм ссыдысты кӕсӕйдӕр. Сывӕллӕттӕ сӕххӕст кодтой зындгонд авторты ӕмдзӕвгӕтӕ, сӕ иумиаг тематикӕ уыд райгуырӕн бӕстӕмӕ ӕнувыд уарзондзинад. Мӕ тырыса сисӕм бӕрзонддӕр, цӕмӕй ирондзинад айхъуыса дунетыл дард. Хӕсдзыстӕм ӕй рухс цардмӕ размӕ фӕрнӕй, рӕуонгӕй мӕ хъӕлдзӕгӕй райдзаст фӕндагыл. Храни нас Бог от ужаса такого, когда Цхинвал пылал и полыхал. Не будет больше горя у порога, пусть спят спокойно дети по ночам. Мы будем помнить прошлое народа, и не погаснет в памяти свеча. Уазджыты зӕрдӕтӕ уӕлдай бахъӕлдзӕг кодта сывӕллӕтты инсценировкӕ бацӕттӕ кодтой уый. Ацытӕккӕ арӕнӕй мӕ рацыдтӕ, ой, ӕмбал генерал, мӕ дзыппы хабар и. Алцыдӕр у сабыр, ӕмбал генерал. Хъӕрӕй был, дӕ кӕмӕй фехъуыстай? Базары устытӕй, ӕмбал генерал. Саркаев, аздӕх арӕмӕ хабар базон. Ӕмбал генерал, арӕны алцыдӕр у сабыр. Фӕлӕуу-ма, дӕ базары устытӕй хуыздӕр зоныс? Хуссар Ирыстоны хъайтар Кобесты Маирбег бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзал бацӕттӕгӕнджытӕн ӕмӕ къаннӕгдӕр хайадисджытӕн та Ирыстонӕн аккаг хъӕбултӕ суӕвыны фӕндиӕгтӕ. Иу дӕр ӕнӕнизмӕ джӕбӕх ут, фӕнӕ сирӕсугъд сывӕллӕттӕ бон равдыстой сӕ аивад, уыдонӕн стыр бузныг. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ног фӕлтӕр сӕ фыдӕбӕттӕ федтой Ирыстоны тыххӕй. Уыдон макуал росой, ӕрмӕст сӕ чингуыты фӕрсой, киноты сӕм кӕсой ӕмӕ рӕсугъд ӕмӕ рӕсугъд кӕстӕртӕй сысхъомыл сӕ ныййарджытӕн ма сӕ Ирыстонӕн ӕвйон стыр сабалгъ. Хӕзӕхтвӕд Хуыцауӕй мӕнӕ Уастырджи бунтӕсты, Уастырджи алхатта сӕ хосмӕ сӕ фыдбылызӕй хызт радтӕд Хуыцау. Бӕргӕ зын уыдис махӕн, фӕлӕ ӕндӕр гӕнӕн нӕй, нӕ кӕстӕртӕ, нӕхӕдӕг дӕр мах кӕстӕртӕ уыдыстӕм, фӕлӕ цӕмӕй нӕ сомбон рӕсугъдӕй тыххӕй слӕудыстӕм кӕрӕдзи фарсмӕ, ӕмӕ нӕ абон нӕ Ирыстон рӕсугъд у, сӕрибар у, мӕ чидӕриддӕр хайад иста уыцы бонты дӕр, мӕ фӕстӕ дӕр Ирыстоны сӕрибардзинад алкӕмӕн дӕр бузныг. Лицейы директор, республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг Плиты Римма бузныджы ныхӕстӕ загъта ныййарджытӕн сӕ хъусдард ӕмӕ хъомылады тыххӕй. Уӕлдай бузныг та загъта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕн, уыдон фӕрцы абон мах цӕрӕм хӕдбар паддзахады. Многих из них нет, но я уверена, что есть второе измерение жизни, и они смотрят оттуда, сверху, видят вот этих прекрасных детей и знают, что их воинская доблесть была не зря, что мы живем в свободной стране, что мы осетины, и что этого высокого имени у нас никто не отнимет. Если такие юные ребята, мальчики и девочки, уже знают Осетию, три цвета своего флага, герб своего флага, гордятся тем, что они осетины, значит, наша земля была, есть и будет. И я благодарна Господу Богу за то, что имею отношение к вот этим детям. И поэтому я считаю, что я свою жизнь проживаю не зря. Бӕрӕгбонон мадзалы скъоладзаутӕ сӕххӕст кодтой ирон зынггонд зарджытӕ «Уӕлахиз уӕд», «Ариаг дӕн ирон», «Отчизна Родина моя». Икъаты Ибрагимы зынггонд зарӕг «Ирон дӕн» та у аивӕдты лицейы нымӕхст гимн. Зарӕггӕнӕджы ӕндӕр зарӕг ирӕттӕ-имӕ та балхынцъ кодта бӕрӕгбонон концерт. Тыбылты Эльвира, Харибат Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон».